Shalom mamanginang, horas selamat hari Minggu, on makot bata tu Minggu tanggal 26 Januari 2025, Minggu batoluhon dung Epipanias, turpun jamita dibuat siat sada Korintus 12, mamuka cina 12, tolah stoy 20, do top ini Minggu, hibul dagingi alai torop do ruasna. Turpun jamita boy tajaha di kolom deskripsi, songon ma penjelasan di khotbah. Adong sa do pasa di halak bata namandok, tapakna do tajomna, rimnitahi do guguna. Kurang lebih mau di hata Indonesia lapatanna, kebersamaan menjadikan kita tajam, satu hati satu pikiran menjadikan kita kuat. Namar setiap hari do ubaina tulus sada ulaun, molo sa sada hita do namang ulaut sa, dang nalo toho saut ulau ni. Sibon bakuna bedo sasahala muse. Artinya setiap orang memiliki karunia tersendiri. Jala mengasahan bakuna do sasahalak mengurupi di sada pakobasion. Contoh di pelayanan di gereja ya. Nama lo marmusik gabe parmusik mebana. Nama lo di bagian instalasi makobasi mebana di bagian instalasi. Nama lo marhata gabe parhata mebana manang si pasahata-hata. Nah gogo mengurupi di ulaun naborat. Jala sudah naik di ulahun Tuhan sasaun ni sada ulaun di par mingguan atau di pelayanan. Alesonarion, nung alam maragam gereja na jongjong di tonga-tonga ta. Maragam dotong liturgi di gereja na sada tuna asing. Soksongoni nang tata ibadana. Arong do permingguan na hohom. Arong do permingguan na semarak mang na meriah. Arong do muse gereja na mangondolhon huaso ni toni parabadia di setiap permingguan na. Arong do muse sadeba gereja na mangondolhon poda manang hata di debata. Nah, perbedaan-perbedaan na adongon di tonga-tonga ni huria, jojot don patimbulhon perbulat-bulatan manang persalisihan. Sa sitong na ikon boy do perbedaan na adong sa norion, gabedalan laho patuguhon ha persyota tu dibata. Masing-masing gereja melakukan pendekatan kepada jemaat dengan perspektif yang berbeda-beda, yang mana ini akan memberikan pilihan yang beragam kepada jemaat. Bayako kamu masonari molo holansada do merak ni boras na arong di Indonesia. Mau tak mau, iman nama tu horon, ay kumanglang boras do ita, ay holani do boras muse, na adong. Na tabu pe, manang na pait pe, manang na buruk pe daina tetak nama ikonan langon alana mangalang boras to sobe malang malangahita makana boy merentan terjadi monopoli harga sadia perkana tetak maturon di jolma ay dangarong bebe na asing holani do boras na soksoni do nang di huria molo hola sara do huria di Portibion boy magabe terjadi monopoli kekuasaan rikodo di hita huria jadi manangah pe aturan di huria mau tak mau ya kita harus mengikut kepada aturan gereja manangah pe peraturan na di pasaat huria bani ulahon namai sosong di pakalwar riba siya haruason la suaranon huraniba gabi tong maul parangulon iba haduan kan segala sesuatu pasti ada sisi positif dan negatifnya tung pedenggan do mulung godang ragam ni huria ale adong do resiko manang sisi negatifna imana gabi meragam do tong dogma manang pangatusyon ni ruas taringo tuhatan di debata isarana sasitong na piga do sakramen dua do manang pitu di sadeba hulan dua do na sadeba nai adong sampai pitu taring otorin natal asing no muse boy do mar natal ando orang so tanggal 25 manang so boy do manang so dia do aturan aslina baru adi ka do tumangon mandidi sasahalak pas dak dana do ibana dididi manang jolo dung magurang di bana asa terdidi. Nah pemahaman-pemahaman seperti ini karena ini berbeda-beda on menambah patibulhon perbedaan-perbedaan jala perselisihan di antara jemaat tentang mana ajaran yang benar. Jalau mana masa ditiki di kota Korintus. Kota Korintus ini adalah kota metropolitan yang sangat maju dan modern. Jadi sudah sewajarnya dong mulu kota Korintus dijadikan sebagai target pelayanan dari berbagai lembaga-lembaga keagamaan pada saat itu. Nunga jongjong hian huriana di hobasi si Paulus di Korintus. Borham ibana tu Efesus di dunglau ibana tu Efesus si Timotius mana manguluhut di simbang kation ibana. Tapi ternyata ada banyak sekali lagi orang-orang yang berdatangan dari daerah-daerah yang lain mengajarkan firman Tuhan, mengajarkan kerajaan Kristus, atau yang mengajarkan tentang pentingnya perjanjian lama, atau semacam Imam Lewi atau orang Farisi dan Saduki yang datang dari Yunani, mempertegas kembali ajaran-ajaran orang Yahudi. Adong masalah namar gor si Apolos. Di pajonjong ibana mahuruni Kristus di Korintuson, dukon jongjong huriaon, gabe masa sama perpecahan di huriana pinajongjong si Paulus di Korintus. Beberapa orang beranggapan bahwa Apolos lebih berwibawa, lebih berkarisma, lebih baik, lebih cakap dalam berkhotbah dibandingkan si Paulus. Sehingga jemaat-jemaat di Korintus mulai terpecah-pecah. Si Paulus dan si Apolos tidak punya masalah pribadi apa-apa. Mereka saling menghormati. Ale akar ruas oman waeng nunga marsiososan. Nunga terjadi sentimen-sentimen tidak menyenangkan di antara akar ruas. Jadi surat sada Korintus na itong si Paulus hira-hira tahun 55 Masehi tujuan ni suraton ima laho pada mehon perbulat-bulatan na masa di tong-tongan ni hurei di ki. Di bana masado pama hurian ni Kristus tudos may songon pamatang ni jolma.
Hibul do dagingi ale torok do aka ruasna, aka organ na ibagasna. Marasing do gor-gornya aka organon. Jala marasing do fungsina. Ale sada do pakabasyon na sida, jala sada do tujuan na asa mangulu jolmai. Soksongoni do nang dihurian Kristusi. Gereja adalah tubuh Kristus yang terdiri dari banyak orang dengan latar belakang yang berbeda dan dengan karunia-karunia yang berbeda-beda. Meskipun berbeda-beda, kita semua adalah sama, kita semua adalah satu di dalam tubuh Kristus. Aito dinasa sadaido na ipa didiho tuhita sa luhuna. Gabi sada daging mahita. Nang Yahudi, nang Yunani, nang hatuban, nang anak ni mata, sudedo hita dijakot di bagasan pamatang ni Kristus. Hasada nonon, dang nagabi marlapatan, ikon sarupa sudi jolmai. Balisa, ala namarasing do hita karuas ni Kristusi, gabi boy mahita marsiada pari. Saling melengkapi kekurangan yang satu dengan yang lain. Ay molomata do sudi pamatak taon, ahabakyo talo mabegi suara. Ahaben talo mangan. Manang ahabay no talo makatay. So ngunitong molopinggol do sudi pamatak taon, apak yung lamernida, ahalapak yung mardalan, kan? Jadi rap argado sudi ruas na ibagasan pamatak taon, rap argado sudi organ na arong dibagas tubut taon, dang arong na umarga siya na asing, jala dang arong na rumiko siya na asing. Mula citan na sada, sudi do ruas yung mga lilala. Marmudar masih manjojak ta, madele do pamangat ta. Aku yang mga cik patur ngasapi marmudar na inna. Pamangani itu tong nama diri jadi nak, dan semua tubuh juga merasakan kekurangan itu, semua tubuh merasakan kesakitan itu. Songoni mau meluluku mesti tangata, gabi tari lo terus malolong. Mata mengekspresikan rasa sakit yang dia rasakan sama dengan apa yang dirasakan oleh tangan itu. Jadi songoni mahita ruas ni Kristuson, sian ton di perbadia do tajalo huasoi, ale maragam do huasoi di sasahalak, tungpe sian sadaton di do harorona. Tuna sada dilema marhiti-hiti to di habisuhon. Tuna asing dilema parbinotoan. Arung nama jalo huaso pamanupod jolma. Arung do halak nama jalo huaso lao patu paon halongangan. Akapaditai pesongoni dotong. Mereka memiliki karunia-karunia, tapi karunia yang mereka miliki itu berbeda-beda. Bukan berarti mereka tidak layak disebutkan pendeta. Arung do pandita nabui mengusir todina hodar. Orang kesurupan bisa dia sembuhkan. Arung do muse panditai nabui malumak katai. Arung do muse nabui pemalu nomor side. Jadi banyak ininya, banyak kuasa-kuasa yang mereka miliki. Jadi namar sirupurupan do ros ni Kristus, tumpe rosian hurian nama asing-asing, alisada do nasida di bagasan pakobasion. Ima pabarita unhatan ni dibata, asa maherbang barita sa atujung di portibion, lam torok mahal nama jalo Kristusi gabe si paluan nasida, songon hatan ni Kristus. Sampai kala firman Tuhan ke seluruh bangsa-bangsa, dan jadikanlah mereka murid-muridku ini bana. Perbedaan memang nang saya ikon mabuan akan adenggan. Si pata olo duduk gabi timbul akan saya sian akan perbedaan-perbedaan non. Isarana persaingan-persaingan tidak sehat antara sesama gereja. Adong gereja na marasa daw dumenggan tumikos sian hurian asing. Jalan nungalam jojot tabege adong sada ruas ni sada huria na palalehon ruas ni hurian asing. Maradudok na sida ma ruasi na sala, gereja na sala, gereja na sesat, gereja na biddet, gereja na heresi, gereja na heretik. Banyak sekali kita lihat di TikTok, di Facebook itu banyak ada orang-orang yang menghujat gereja lain yang berbeda dengan gereja dia sebagai gereja yang sesat. Ini sangat-sangat mengecewakan, ya, sangat-sangat disayangkan. Jadi on mananangisi pasahaton ni terpuk tahun tuhita. Nah parjolo, perbedaan adalah karunia dari Tuhan agar manusia saling melengkapi. Tidak ada manusia yang sempurna di dunia ini. Dan arong jolmai nasikop. Ay jolmai peri topa debata masing-masing do. Parjolo itu pa ibana masih Adam, bawa. Baru itu paibana dengan na si Hawa, borua. Secara fisik, secara rohani, mereka ini berdua berbeda. Ugogo do sian tenaga si Adam, ale ulabok do rohani si Hawa, hirasongoni. Jadi mereka akan saling melengkapi kekurangan mereka. Nah, di sudinganan do taida ke perbedaan-perbedaan non. Bahkan di bagas jabuta sendiri pe, tetap do taida rong perbedaan. Halaina do tala amadang saya sahata tur sumurus. So, inong to kaya na konna, pasti ada perbedaan-perbedaan pendapat. Jadi kalau kita tidak sependapat, lalu kenapa kita tinggal serumah? Jawabannya adalah karena perbedaan-perbedaan itu adalah cara kita untuk menunjukkan keinginan kita memberikan yang terbaik bagi keluarga. Dalat tadoi patuduhun holong ni rohatta tu keluarga. Ido makana dido manusia adalah makhluk sosial. Lapatanna ikon marsaro jolmai asa mangulu. Mula pujung do sasahala di portibion mate do ibana. Ditikiro hatani debata tu sinoa, dido debata do tu sinoa. Hodo huida na bonar maradopon au dina sasuduton. Sebab engkaulah yang kulihat benar di hadapanku di antara orang-orang di zaman ini inna. Lapatan na sasara den sinoa do nasitong di matani debata. Ale doho do disuri debata keluargana doho sudena sa isini jabuna masuk tu bagas parawi. Kalau nu adalah satu-satunya orang benar di hadapan Tuhan, kenapa tidak nu seorang saja yang diselamatkan?
Kenapa Tuhan tetap menyelamatkan keluarga-keluarga yang lain? Karena Tuhan tahu manusia itu akan mati bila ia hidup sendirian. Di bawah ini, hargai ma perbedaan di tonggo-tonggo ni persaurata. Ulang tapak sahon nari rotai neko saut. Dos ni roha dos ibena saut, dino pasa ni halak bata kan. Dang boy holan hata ni sasa halak jolma, si tangi honoton. Ay godang do jolma, dang hulak kita jolma. Molo hulak katata do naikon saut, ba tinggal mahita di harangan. Alana di harangan, hulak kita do jolma. Napa dua hon? Unang ta patibu dirita maradopon dongan na asing. Jangan meninggikan diri dan berlaku sombong. Kita tidak bisa hidup sendirian di dunia ini. Kita tetap membutuhkan orang lain. Sehebat-hebatnya tukang pangkas, dia tetap membutuhkan orang lain untuk memangkas rambutnya. Dang boy ibana memangkas rambutnya sendiri. Tetap do ikon arong jolma suruhan ibana memangkas rambutnya. Namangihut pematang ni Kristus do huriai. Gereja bukanlah gedungnya inna, melainkan orangnya. Jala di bagasan pamatang tahun, torok doa ke organ-organ na marasing warna, marasing fungsina. Asing do fungsini jantung tu fungsini ginjal. Marasing do musi fungsini ginjal tu paran keas. Marasing do musi fungsini paru-paru. Ale sada do tujuan isu de. Asa boy mangula jolmai di ngoluna. Molo adong sada sian organina so maksimal performana, marsait majolmai. Songon na ni huria. Songon ido nang huria. Dang adong huria na ubadia sian huria na asing. Dang adong halak Kristen na sumitong sian halak Kristen na asing. Maka dari itu, marilah kita menghargai perbedaan. Walaupun gereja itu berbeda-beda, namanya berbeda, liturginya berbeda, dogmanya berbeda, tetapi semuanya itu berada dalam satu tujuan, yaitu untuk memuliakan nama Tuhan dan menjadikan banyak bangsa menjadi pengikut Kristus. Napataluhot takasihamu masaluhna, jalatiok manasitong. 1 Tesalonika 5 ayat 22 berkata, ujilah segala sesuatu dan peganglah yang baik. Takasihamu masaluhna nadengganima tiup hamuna. Gudang ni ragam ni pangajarion di halak ni Kristen sadarion, boy don patimbulon aka pangajarion si pangalilu. Ajaran-ajaran sosarobang dohot hatani dibata. Di bawah ini tatakasi masaluhna jala tatiok ma dia nadenggan. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati.